Tamɛayt neɣ tamacahut, ur tturaret ara s tmes. Amacahu, wi d-yennan ahu, ad yaf lhu, tamacahut-iw ad telhu, ad tiɣzif am usaru. Inna-k yella yiwen ugellid i d agellid ala Rebbi, ittwassen s tuffɣa d usfiqed ɣef ugdud-is neɣ ɣef ccɛeb-is deg yiḍ. Dɣa itteffer udem-is, ittawi yid-s kra n yirfiqen-is, itteffeɣ deg ssṛaya-ines seg talast, iteddu deg iberdan, ittɛedday-d ɣef tewwura, issutur ma yella kra win inḥafen, win ittwaḥeqren, win ittwaṭelmen, i wakken ara ikkes fell-asen lḥif d ddel, ad irni ad iḥaseb imesbaṭliyen. Ihi, deg yiwen n yiḍ n wuṭan akken i yuɣ tanumi ugellid-ayi, iffeɣ-d deg ssṛaya s tuffra, iwwi-d yid-s sin yerfiqen, yiwen d aneɣlaf-is neɣ d lwazir-is, ma d wayeḍ d yiwen deg iɛessasen-is. Xersum ffɣen deg ssṛaya akken deg talast neɣ deg ṭṭlam, teddun deg iberdan deg izebqan n temdint-nni, armi d taggara ffɣen-d ɣer ssuq ameqqran, ufan-d dinna amɣar d aciban, iɛelleq-d ɣef tayet-is acebbak n ṣṣyaḍa, yiwen ufus irfed-d aṭellaɛ neɣ acwir d ilem, ma d afus nnaṭnin yesɛukkuz s-yis s wesɣar. Iteddu yesḥanzu, ittawi-d kra icewwiqen n leḥzen, win i sen-islan ad d-ittru idammen. Dɣa mi d-isla ugellid d uneɣlaf-is d uɛessas-is i yimeslayen-nni, iɣaḍ-iten. Inna-yas ugellid-nni: "Wayi atan ittbin d agellil, d aẓawali. Deg imeslayen ay d-iqqar akka-yi, illa wayen i t-iqerḥen. Illa kra i t-ixuṣṣen i yuḥdaǧ, iyyat ɣur-s ad t-nesseqsi." Lmi yunzan iqerrben ɣur-s, isteqsa-t ugellid-nni. Inna-yas: "Wa k-ilan ay amɣar? D acu d lḥirfa-inek? D acu i txeddmeḍ dayi deg lweqt am wayi?" Amɣar-nni ur t-id-iɛqil ara wa t-ilan. Ittɣil d wabɛaḍ kan akka yemdanen menwala, irra-yas-d. Inna-yas: "A gma, akken tettwaliḍ dayi d aṣeyyaḍ, ttṣeyyideɣ-d lḥut deg wasif-ayi n temdint. Ɣur-i tawacult, ǧǧiɣ arrac d imeẓyanen deg uxxam lluẓen. S wayen i d-ḥewceɣ deg ṣṣyada kan s wacu i ten-ttɛeyyiceɣ. Ass-agi tewɛeṣ fell-i, deg mi d-ffɣeɣ deg uxxam deg uzal-nni ar taswiɛt n tura ur d-ṭṭifeɣ kra. Ur bɣiɣ ara ad uɣaleɣ axxam-iw ɣer lwacul-iw akken d ilem, d ayen i yi-ǧǧan ihi deg yir ḥala." Agellid-nni imi d-isli lehdur-agi igzem tasa-s. Inna-yas: "D acu ara k-iniɣ a gma? Iyya ddut yid-neɣ ad nuɣal almi d asif n temdint, wwet tacebbakt-ik ɣer waman, atan ayen i tessuliḍ ad ak-fkeɣ fell-as 100 idinaren. Ɣas a lukan ad tessaliḍ tablaḍt neɣ adɣaɣ, ɣad ilahat ad trebḥeḍ fell-i tikkelt-agi." Amɣar-nni imir yuɣal-it-id usirem, ikcem-it-id lferḥ ɣer wul-is. Inna-yas: "Awah ay txedmeḍ akken a yemma, lxir-ik ur t-tettuɣ ara." Armi d-wwḍen imir ɣer wasif-nni, bedden-d deg ccafa, itegger wemɣar-nni tacebbakt-is ɣer waman. Iruja kra n cwiṭ kan akka-yi, yerra-t-id ijbed. Taswiɛt kan yufa acebbak-nni ẓẓay mačči d kra. Inna-yasen: "Ttxil-wen, fket-iyi-d afus, ur s-zmireɣ iman-iw." Agellid-nni issendeh aneɣlaf-is d uɛessas-is ad s-fken afus ad t-id-ɛiwnen. Ihi jebbden deg-s deg tlata did-sen s yiɣil n bu yiɣil s wamek i t-id-ssulin. Wissen d acu d win i d-iddan yid-s. Armi t-id-ssersen kan rrif n wasif, qqimen bedden nɛajaben. D afniq n wesɣar annect-ilat izem isekkeṛ. Yerr ugellid afus-is ɣer ɣur-s iḥerrek-it, yufa-t ẓẓay mačči d kra. Iɛedda iddem-d 100 idinaren, ifka-yas-tent i uṣeyyaḍ-nni amɣar akken i t-iweɛɛed, winna iṭṭef abrid-is iruḥ. Ma d afniq-nni, iwehha-yas i uneɣlaf-is akked uɛessas-is ad t-id-awin ɣer ssṛaya. Xersum ɛebban-t-id f userdun, wwin-t-id alma d ssṛaya, agellid ur s-igi ara lḥal ad iraǧu ar d iṣbeḥ. Issendeh aneɣlaf-is akked uɛessas-is, inna-yasen: "Ldit tura akken ad nwali d acu illan zdaxel." Aneɣlaf-nni imir iweddef-as-d ticemmaɛin, as-d-issken tafat. Aɛessas-nni iddem-d afṭis, ittekka f ufniq-nni, irẓa-t d tiqeclalin. Ufan zdaxel-is yiwen ubessaṭ annect-ilat, wissen d acu i yekmumsen deg-s. Armi d-fsin akemmus-nni kan, aḥ, atta twaɣit yeḍran. Ufan deg-s taqcict meskint amzun d taǧeǧǧigt, temzel tennegzam d iftaten. Agellid-nni, akken kan i tt-id-remqent wallen-is ččurent-d d imeṭṭawen, uzzlen-d f lḥenk-is lammi tebzeg tamart-is. Mi yesfeḍ imeṭṭawen-is, yuli-t-id ufqiɛ annect-ilat, ibren-d imir ɣer uneɣlaf-is. Inna-yas: "Yehwa-yak tura akka ay aneɣlaf, ad ttmettaten yemdanen wa ttwaṭeyyaren ɣer wasif nekk lliɣ? Ur teɛlimeḍ ara ddunub-nsen d temgerḍt-nsen ttwaɛellqen ɣer ɣur-i?" Igull imir limin meqqren, inna-yas: "Ɛuhdeɣ Rebbi, ɛuhdeɣ Rebbi, ɛuhdeɣ wi refden igenwan issa leqwiɛan, ur tt-tettafeḍ ara, ur tt-tettaṭṭafeḍ ara wa yi-tt-inɣan akka, alamma nɣiɣ-k kečč, ɛellqeɣ-k ɣer tewwurt n ssṛaya." Aneɣlaf-is imir yuggad, tebda-t-id tergagit. Inna-yas: "D awal-ik, d awal-ik a sidi sselṭan, d acu kan, awah ay tefkeḍ uma tlata wussan d lṭa." Sselṭan inna-yas: "Ruḥ, atan fkiɣ-ak tlata wussan." Iffeɣ-d imir uneɣlaf-nni deg ssṛaya, iteddu deg ubrid n temdint akken isḥanzu, ur iɛlim anda yeggar iṭarren-is. Dɣa iteddu kan ittmeslay akked iman-is. Nis anda ẓriɣ nekk i wa tt-inɣan? Amek ara s-t-id-ṭṭfeɣ, ad s-t-id-awiɣ, nekk ur sɛiɣ ula d ixef n lxiṭ fell-as? Tel tura, inna-yi-d ad t-id-awiɣ deg tlata wussan. Lukan ad s-d-awiɣ yiwen kan akka-yi, ahat ur yuklal ara, mačči d netta i tt-ixedmen. Mačči d ddnub-is nekk ara t-iddmen f yiri-w. Annaɣ a Rebbi, amek ara xedmeɣ? Xersum aneɣlaf-agi ɛerqent-as, ur iẓer ara akk abrid ara d-yawi. Tlata wussan netta iberk kan deg uxxam ur d-iffiɣ ara. Iqqim kan ittxemmim, iɛella anezgum ur s-d-yufi ara akk tifrat. Armi kfan tlata wussan, taṣebḥit n wass wis rebɛa, iwet-as deg tewwurt imceyyeɛ n sselṭan. Yedda-d imir yid-s armi d ssraya, ibedd-d imir ifassen ugellid, isteqsa-t-id. Inna-yas: "Anida-t win inɣan taqcict ay aneɣlaf?" Aneɣlaf-nni ttergigint tgecrar-is, ismeqmiq, ɛerqen-as lehdur. Inna-yas: "Wah ay agellid-nneɣ aɛziz, wah illa wi ɛelmen d acu illan deg lɣib? Yak dima tiɣimit-iw zdat-k, anda ẓriɣ nekki?" Agellid mazal times n zzɛaf-is tender ur tensi ara, ikkenker-d fell-as. Inna-yas: "Yak d kečč i d imṭebber f tɣawsiwin ay laman. Tiqqit idammen ara d-yazzlen deg tmurt-iw d kečč ara iḥasben fell-as." Dɣa ur t-iqal ara. Imir imir indeh i yiserdasen-is, inna-yas: "Neddmemt, azekka ad ittwaɛelleq ɣer tewwurt n ssraya-inu." Akken daɣen i yendeh ad iffeɣ uberreḥ ɣer imezdaɣ n tmurt-is s umata, ad d-asen ad ḥeḍren i wakken ara imag d tincemt i wass-a d wazekka. Dɣa akken i yella lḥal, azekka-ya taṣebḥit kan, atnay lɣaci ttawḍen-d akken d tirebbuyaɛ annect-ilatent seg yal tama. Yal yiwen ansa d-yekka, nutni ur ɛlimen ara, wa yesteqsay wa d acu i ḍran akka. Armi d-iwweḍ uneɣlaf, tagnit teččur-d d lɣaci, ṛwan-as ɛinqeq. Tamrart f tewwurt n ssraya theyya tɛelleq. Ttrajun imir awal ugellid amek ara d-inṭeq. Dɣa mi slan s tedyant-is, tiget n lɣaci iɣaḍ-iten, ama ɣas tawacult-is, tameṭṭut-is akked tarwa-s ṛwan imeṭṭawen. Ihi deg teswiɛt-nni mi llan akk akken ttrajun, ataya yiwen d ilemẓi iruḥ-d ssihin ssihin ur ẓrin ansi d-ikka. D uzyin n ṣṣifa, d ucbiḥ n llebsa, idemmir imdanen s iɣemran-is ad d-iɛell abrid, ikkat-iten akka wala akka. Ur iɛeṭṭel ara yewweḍ-d zdat uneɣlaf-nni, isserx aqerruy-is s leqder, inna-yas: "Sslamek ay aneɣlaf-nneɣ aɛziz a sidi s ineɣlafen, wellah ma tuhwanḍ i lmut, d kečč i d irebbi imeɣban d igellilen. D nekk i yenɣan taqcict-nni tufim akken deg ufniq, nɣet-iyi meqqar d nekk i yuklalen." Aneɣlaf-nni mi d-isla awal-ayini, ildi-d allen-is amzun tuɣal-it-id terwiḥt, ifreḥ imi yeslek deg lmut ɣef wayen ur ixdim ara. D acu kan deg tama nniḍen ur s-tt-ihewwen ara daɣen i yilemẓi-yi, iɣaḍ-it. Ihi deg tegnit-nni mi tteddun iserdasen ad s-d-fsin ssnasel n tuqqna i uneɣlaf-nni kan, ataya yiwen wemɣar daɣen f lebɛid i d-ittɛeyyiḍ, iberrez lɣaci, ittɛeddil-d abrid daɣen, iteddu-d ɣer uneɣlaf-nni. Armi d-yewweḍ isellem-d fell-asen akken yessalhat. Inna-yas: "Ay aneɣlaf aɛziz, ur ttṣennit ara i yilemẓi-yi. Iskiddib, d nekk i yenɣan taqcict-nni tufim deg ufniq, mačči d netta. Ihi xellṣet-iyi nekk, nɣet-iyi, ur ttnuɣet ara wayi." Ikker issawel-d ilemẓi-nni daɣen. Inna-yas: "A sidi, ur ttṣennit ara i umɣar-ayini, ittxerrif ur iɛlim d acu i d-iqqar. D nekk i tt-inɣan, nɣet-iyi nekki." Irra-yas-d umɣar-nni. Inna-yas: "A mmi, kečč mazal-ik meẓẓiyeḍ, tura i tewwḍeḍ ɣer ddunit. Ɣur-k tawacult, ɣur-k tarwa d imeẓyanen, mazal uḥdaǧen-k. Ma d nekk akken tettwalim aql-i tura d ameqqran, d acu ara rnuɣ deg ddunit-ayi? D ayen ɛyiɣ, icaṭ-iyi. Meqqar ad fkeɣ iman-iw d asfel ad k-d-fduɣ kečč i d uneɣlaf-nneɣ ɛzizen. Nniɣ-awen d nekk i yenɣan taqcict-nni. Ttxil-wen ɣiwlet xellṣet-iyi." Aneɣlaf-nni imir iqqim yewhem, inɛaǧab. Iḥṣel, ur iẓri d aniwa deg-sen i d-innan tidet, d aniwa i yeskiddiben. Yak, yak ur ifhim acemma. Iɛedda yenna-yas: "Ihi a wen-d-iniɣ, ayaw deg sin did-wen ad ddum ɣer ugellid n tmurt, din ara tt-nefru." Mi ten-iwwi ɣer ssraya, bedden-d gar ifassen ugellid, inna-yas: "A sidi sselṭan, atan ṭṭfeɣ-d win inɣan akken taqcict-nni." Inna-yas ugellid: "D anwa d wayi?" Inna-yas: "A sidi sselṭan, ilemẓi-yi iqqar-d d nekk i tt-inɣan, amɣar-ayi inna-k iskiddib umeẓyan-ayi, d nekk i tt-inɣan mačči d netta." Iɛedda ugellid-nni ixeẓẓer-d ɣer ilemẓi-nni, ssin akin ixeẓẓer daɣen ɣer umɣar-nni. Inna-yasen: "Tura ilaq ad tt-id-tefrumt. D aniwa zzey-wen i tt-inɣan teqcict-nni? Ma yella ur tt-id-tefrimt ara, ad ken-nɣeɣ i sin, ad ken-ɛellqeɣ." Issawel-d ilemẓi-nni, inna-yas: "Nniɣ-ak a sidi sselṭan, d nekk i tt-inɣan." Ineggez-d daɣen umɣar-nni, inna-yas: "Nniɣ-awen-d a sidi sselṭan, d nekk i tt-inɣan. Aha tura wa ad tt-id-ifrun anda tella tidet." Agellid-nni imir yuli-t-id zzɛaf annect-ilat. Inna-yas i uneɣlaf-is: "Awah, wiyini ddwa-nsen ilaq ad mmten i sin. D tayi kan i yi-d-ibanen d tifrat." Issawel-d uneɣlaf-nni, irra-yas-d i ugellid. Inna-yas: "Leɛqel, leɛqel a sidi sselṭan." Inna-yas: "Taqcict d yiwen kan i tt-yenɣan, ma tenɣiḍ-ten di sin, yiwen deg-sen kan tḍelmeḍ-t." Xersum ur tefra ara alammi d-issawel ilemẓi-nni, ibeyyen-d taluft amek tella. Inna-yas: "A sidi sselṭan, aḥeqq wi ɣ-d-ixelqen, aḥeqq wi ttɛuzzun idullu ineqq iḥeyyu, ar d nekk i yenɣan taqcict-nni. Ma ur tuminem ara, slet-iyi-d, ɣur-i ttbut." Inna-yas ugellid: "Ini-d d acu i ɣur-k d ttbut." Inna-yas ilemẓi-nni: "Zwiret qbel deg umɣar-a, iseqsi-t f ttbut, a wen-d-yini. Ma ur wen-d-inni ara netta, a wen-d-iniɣ imir nekki." Lami steqsan amɣar-nni, amɣar-nni ismeqmiq ɛerrqen-as lehdur. Lami s-teṭṭer ddala i yilemẓi-nni, a sen-d-yini d acu yesɛa d ttbut, iḥesseb-itent-id imir ur iɛerreq ur itettu, yebda-tent-id yiwet yiwet. D ayen imir tefra, tban-d tidet, iban-d wi yenɣan taqcict-nni, i tt-yenɣan d ilemẓi-nni. Agellid-nni imir iqqim inḥeyyer, yewhem, bedden-as waman. Iɛedda isteqsi ilemẓi-nni, inna-yas: "Atan teswehmeḍ-aɣ ay aqcic-ayi." Inna-yas: "D acu i k-iwwin ad tenɣeḍ taqcict mbiɣir lḥeqq? D acu i k-iwwin daɣen ad tesqerḍ s tidet iman-ik mebla ma nqehher-ik? Amek lammi tettḥellileḍ-aɣ ad k-nxelleṣ, ladɣa nekkni ur neɛlim ara wi tt-ixedmen lammi tessawleḍ?" Ibda imir ilemẓi-nni yeḥka-d tadyant-is seg tazwara alma d taggara. Ad d-imeslay kra n wawalen kan akka, ad t-id-xenqen imeṭṭawen ad ittru. Inna-yas: "A sidi sselṭan, taqcict-aya i nɣiɣ akka d tameṭṭut-iw d yelli-s n ɛemmi. Amɣar-ayi d aṭeggal-iw, d baba-s n tmeṭṭut-iw yerna d ɛemmi. Zewjeɣ yid-s, uɣeɣ-tt akken d tameẓyant deg tǧeǧǧigt n leɛmer-is, teǧǧa-yi-d tlata n tarwa d lwacul irkelli. Dɣa meskint, ad s-yeɛfu Rebbi, d tameṭṭut d wawal, tqeddec fell-i, tettqadar-iyi, ala lxir d tayri i yellan gar-aneɣ. Armi d ussan imezwura n wayyur iɛeddan, iṭṭef-itt waṭṭan, iṭurr-itt, iɛetteb-itt, iṭṭef-itt wusu d ussan. Lameɛna nekk i deg tama ur tt-ǧǧiɣ ara. Uzzleɣ fell-as, wwiɣ-as-d imejjayen, wwiɣ-as-d ddwa, lammi tḥellu tlehhu-d kra kra. Dɣa mi tt-ẓriɣ akken telha-d, nniɣ-as: 'Ma ulac aɣilif, ad kem-awiɣ ɣer lḥemmam.' Tenna-yi-d: 'Ala, ma yehwa-yak ad yi-d-tawiḍ wicqa kra n tɛeqqayin n tteffaḥ, cihwaɣ-tent-id ad tent-ččeɣ. Ttxil-k, uma akken ad tent-sriḥeɣ, ɛuddent ad d-ffɣent deg-i.' Netta ladɣa imir mačči d lawan n tteffaḥ, lameɛna nniɣ-as: 'Irbeḥ.' Ffɣeɣ-d imir imir, tezziɣ ɣer kra wi yesɛan lejnan, yesɛa tabḥirt, sseqsayeɣ-t ma yesɛa kra n tteffaḥ. Kra wi sseqsaɣ inna-d ulac. Ruḥeɣ daɣen kkiɣ-d merra leswaq, kra wi sseqsaɣ inna-d ulac. A Rebbi, amek ara xedmeɣ tura? Ladɣa begseɣ-d ɣas ad teswu tɛeqqayt s udinar n ddheb, ad s-t-id-aɣeɣ i tmeṭṭut-iw, lameɛna ur ufiɣ ara. Ihi deg tegnit-nni mi ttnadiɣ akka ɣef tteffaḥ deg ssuq, mlaleɣ-d d yiwen umsenzu neɣ d ttajer, d amɣar d ameqqran, deg zik mi yella yettjir akka deg lfakya, issen merra tiɣawsiwin d teɛcucin. Uzzleɣ ɣur-s imir ad t-sseqsiɣ. Inna-yi-d: "A mmi, tteffaḥ tura mačči d lawan-is. Awah, ad tekkeḍ akk ddunit ur tt-tettafeḍ ara, siwa ma la tufiḍ deg temdint n leflantiya. Agellid-nneɣ yesɛa tibḥirin dinna, iɛella-asent iqeddacen, issejbaw ɣur-sent abrid neɣ sin iberdan deg useggas." Ihi, deg lemḥibba d lɛezza ay ɛzizet fell-i tmeṭṭut-iw, begseɣ-d ad s-d-awiɣ tteffaḥ-ayi anda yebɣu yili. Uɣaleɣ-d imir ɣer wexxam, sɛelmeɣ-tt. Ṭṭfeɣ abrid-iw, ssukleɣ ɣer tmurt-nni anda i d-yenna akken umsenzu-nni. Dɣa wwiɣ-d 15 n wussan d 15 n wuṭṭan nekk d tikli, yir rrwaḥ akked tuɣalin ɣer tmurt-nni. Armi wwḍeɣ, ufiɣ d tidet, aziɣ yella, d acu kan ɣlay. Sɣiɣ-d imir tlata tteffaḥin, xellṣeɣ-tent s 3 idinaren n ddheb. Uɣaleɣ-d imir ɣer uxxam, wwiɣ-as-tent-id, ufiɣ-tt-id mazal-itt teṭreḥ deg wusu, tawla terwa s qfafi deg-s. Mi s-fkiɣ titteffaḥin ad tent-tečč, ur tefriḥ ara s yis-sent. Nekk ur zmireɣ ad ččeɣ, lqut d amerẓay deg imi-w. Werna ayen ččiɣ ad t-id-qelbeɣ, ad t-id-rreɣ, ḥaca wi sellen. Ɛeddaɣ sserseɣ-tent deg ṭṭebq, rriɣ-t f rrif. Dɣa ttɣamayeɣ-d kan dima ɣer uqerruy-is. Win yesɛan amuṭin deg uxxam, axxamen akk ad uɣalen d imuṭan. Tesɛedda-d akken azal 10 wussan s wamek i d-telha, xerṣum armi ttekleɣ fell-as s wamek i d-ffɣeɣ berra, rriɣ ɣer tḥanut-iw. Acḥal aya ur xdimeɣ. Qqimeɣ imir ttɛeddayen-d imsewwqen, znuzuɣ armi d azal n wass. Kra kan akka-yi, rsant-d wallen-iw f yiwen d akli d aberkan, iddem-d deg ufus-is tatteffaḥt. Nekk imir qqimeɣ wehmeɣ, nniɣ-as: "Aw, ansi s-tekka tteffaḥt i wakli-hin, nekk lammi kliɣ ɣer lqern n ddunit s wamek i s-tt-id-sɣiɣ i tmeṭṭut-iw?" Awah, ur yeǧǧi ara wul-iw, kkreɣ ɣur-s ad t-sseqsiɣ. Nniɣ-as: "Ay akli, ansi d-tewwiḍ tatteffaḥt-ayi? Ula d nekk bɣiɣ ad d-sɣeɣ akka-yi." Nniɣ-ak win imir yettaḍ-tt-id, inna-k: "Tatteffaḥt-ayi tefka-yi-tt-id tin ɛzizen fell-i. Ɣabeɣ fell-as kra wussan, lammi d-sseqsaɣ fell-as ass-ayini, ufiɣ-tt-id d tamuṭint. Dɣa ufiɣ-d tlata tetteffaḥin deg ṭṭebq, rsant-d ɣer uqerruy-is, tenna-k ddem yiwet. Tenna-k d argaz-iw i iruḥen a win wwin yiwet n tmurt, yuɣ-iyi-tent-id s 3 idinaren n ddheb. Irwa qelleb fell-as deg tmurt, ur yufi ara. Ɛeddaɣ ddmeɣ-d imir yiwet deg-sent, akken tettwaliḍ aql-i smuqquleɣ kan deg-s, ur tthegguneɣ ara ad tt-ččeɣ." Ilemẓi-nni mazal iḥekku-d, ittkemmil deg tmeslayt-is. Nniɣ-as: "Ad k-d-iniɣ tidet a sidi sselṭan. Deg mi d-sliɣ i lehdur i d-inna wakli-nni, tenbeddal s yes-i ddunit, tettban-iyi-d d taberkant. Ssin ssin sekkreɣ taḥanut-iw, ṭṭfeɣ-d abrid-iw s tazzla ɣer wexxam. Iffeɣ-iyi leɛqel a sidi sselṭan, ur lliɣ ara deg lɣerḍ-iw. Rriɣ swaswa ɣer ṭṭebq-nni, ufiɣ deg-s snat n tɛeqqayin kan. Nniɣ-as: 'A tameṭṭut, anda la-tt tɛeqqayt tis tlata?' Tin tenna-k: 'Anda i ɛelmeɣ, nekk lethaɣ d yiman-iw.' Din din imir i fehmeɣ belli ayen i d-yenna akken wakli-nni d tidet. Uzzleɣ imir a sidi sselṭan, ddmeɣ-d ajenwi, ssukkeɣ-as deg tmeẓẓuɣt ɣer tmeẓẓuɣt. Deg leɣcawat-nni mazal ur qniɛeɣ ara. Kemmleɣ-as imir gezmeɣ-tt, bḍiɣ-tt d ifettaten, anayer i d-ǧǧiɣ udem-is yekmel. Ssin akin ssemtuttleɣ ifettaten-is deg ubessaṭ. Abessaṭ yerreɣ-t deg ufniq mbeɛd mi ṭṭeyyreɣ iceṭṭiḍen-is. Zemmeɣ-t imir, sekkreɣ-t akken iwata. Rujaɣ imir almi d iḍ, teɣli-d talast, yeɣli-d ṭṭlam. Ɛebbaɣ-d afniq-nni f tserdunt-iw, wwiɣ-t almi d talemmast n wasif n temdint-nneɣ, anda ttufint akkenni, ṭeggreɣ-t ɣer dinna. Ilemẓi imir i d-iḥekkun akka yeṭṭerḍeq s imeṭṭawen. Irwa s ḥundeq, si iɣil n bu yiɣil bac ur yessusem ad d-ikemmel awal-is. Yenna-yas: "Ttxil-k a sidi sselṭan, ɣiwel txellṣeḍ-iyi. Menyif lexlaṣ n ddunit wala win n laxert." Yenna-yas ugellid-nni: "I tura mi tefkiḍ iman-ik, ɛni tendemmeḍ ɣas akken teṭlem?" Yerra-yas-d ilemẓi-nni. Yenna-yas: "Rju a sidi sselṭan, tadyant mazal ur tfuk ara. Awah, ɣer da kan i teḥbes, tilaq ur ndemmeɣ ara." Widak nnan-as: "Kemmel awal-ik ihi." Ilemẓi-nni yettkemmil-d awal-is. Yenna-yas: "Nniɣ-ak a sidi sselṭan, deg mi ṭeyyreɣ tameṭṭut-iw ɣer wasif-nni, yiwen ur yi-d-iẓri, yiwen ur iɛlim yes-i. Uɣaleɣ-d imir s axxam, ufiɣ-d sin deg warraw-iw imeẓyanen-nni ṭṭsen, ma d ameqqran-nni deg-sen, ula d netta daɣen mazal-it d ameẓyan, mazal ur iṭṭis ara imi ulac-itt yemma-s. Nekk ladɣa ur t-sɛelmeɣ ara d acu i s-xedmeɣ i yemma-s. Nniɣ-as: 'D acu i k-d-isettrun a mmi?' Yenna-yi-d: 'Anida-tt yemma?' Ɛeddaɣ sɛerqeɣ-as-tt. Nniɣ-as: 'Ur ttaggad a mmi, truḥ kan ɣer uxxam jeddi-k, azekka ad tuɣal.' Mi s-d-nniɣ akka, issusem. Kra n cwiṭ kan daɣen, iqqel ittcetki-yi-d, itettru. Nek zgellin a baba, ddmeɣ-d yiwet n tteffaḥt deg tlata tetteffaḥin-nni s-ttuɣeḍ akken i yemma. Ffɣeɣ akken s-yes ɣer berra ad urareɣ d lwacul neɣ d warrac. Lliɣ tturareɣ s-yes deg tazwara. Akken kan i tedduɣ ad gennceɣ zzis ad teččeɣ, yerra-d afus-is yiwen wakli d aberkan, icelqef-iyi-tt deg ufus-iw, ikkes-iyi-tt. Nekk imir ttraweɣ ay ttidir, winna yesteqsa-yi-d ansi tt-id-wwiɣ. Yenna-k ma ur yi-d-tenniḍ ara ansi tt-id-tewwiḍ, ur k-tt-id-ttarraɣ ara. Ɛeddaɣ ḥkiɣ-as-d imir. Nniɣ-as d baba i tent-id-yuɣen deg yiwet n tmurt ibeɛden, yuɣ-itent-id s 3 idinaren. Iwwi-yas-d tlata tetteffaḥin i yemma imi d tamuṭint. Iǧǧa-yi mi d-fukeɣ, nniɣ-as-d kra yellan kan, yewwet-iyi-d imir s uṣerfiq, irwel. Ttxil-k a baba, ur s-d-qqar ara i yemma, ur teɛlim ara mi s-tt-id-ddmeɣ, ugadeɣ azekka mi ara teqqel ad teɛlem kan ay tewwet. Armi d imir s umek i ɛelmeɣ imir ansi tekka lada. Aziɣ d akli-nni s-d-iseṭṭlen yahwah i yelli-s ɛemmi i tmeṭṭut-iw, nɣiɣ-tt deg lbaṭel. Ffreɣ imir udem-iw f mmi, ɣliɣ imir s imeṭṭawen, iẓri-w yeɣleb leḥmali s teɣzi n yiḍ. Armi d azekka-ya, mi d-yusa ɛemmi, yesteqsa-d f yelli-s, ḥkiɣ-as-d tadyant amek tella. Iqqim-d zdat-i, irwi imeṭṭawen ula d netta yid-i. Atan ɛeddan xemsa wussan a sidi sselṭan, nekni mazal tasa-nneɣ terɣa. Ur neṣbir ara fell-as a sidi sselṭan, ula d arraw-iw steqsayen-iyi-d kan fell-as, ur ẓriɣ d acu ara sen-iniɣ. Ttxil-k a sidi sselṭan, d lmut-iw axir n tudert-iw, ɣiwel txellṣeḍ-iyi tneɣm-iyi. Mi d-ifuk ilemẓi imir awal-is, sselṭan imir iqqim yewhem, inɛaǧab. Nni-as: "Awah, mačči d kečč ara ixellṣen, mačči d kečč ara immten." Igull imir limin meqqren, inna-yas: "Wellah, wellah, wellah, siwa ma la ixelleṣ ccmata n wakla-yini, d netta i yuklalen ad immet, d netta ara ittwaɛellqen." Indeh ugellid imir i iɛessasen-is, inna-yas: "Serrḥet-as i yilemẓi ad iruḥ." Ibren-d imir ɣer uneɣlaf-is, inna-yas: "Qellbet f ccmata, awim-tt-id, igenni ad d-iɣli, deg lqaɛa ad d-yali, ala netta i d ssebba n temgerḍt-ayi, wellah ur tt-islik deg ufus-iw. Ad yili deg lɛelm-ik ay aneɣlaf, ma ur tt-id-teṭṭifeḍ ara d kečč ara immten deg umkan-is. Ḍebber aqerruy-ik." Iffeɣ-d imir uneɣlaf-nni deg ssraya n sselṭan, ittceqqir deg ifassen-is. Inna-yas: "Arwaḥ tura. Ferḥeɣ, nwiɣ dayen tefra. Aziɣ tezzi, tezzi, tuɣal-d almi d aqerruy uneɣlaf meskin." Iqqim imir kan deg uxxam, ibrek tlata wussan itettru kan f lbext-is. Igull inna-yas: "Wellah ur ttḥerrikeɣ akka neɣ akka, siwa ma la qqimeɣ deg uxxam-iw. D Rebbi i d-isellken deg tedyant-nni tamezwarut, d netta daɣen ara yi-d-isellken deg tayi. Ṭixer, ayen ibɣun yeḍru." Xerṣum isɛedda-d tlata wussan d tlata wuḍan d netta deg uxxam-is i yebrek, armi d taṣebḥit n wass wis rebɛa, ata yesṭebṭub-as-d imceyyeɛ n sselṭan. Nni-as: "A sidi, agellid-nneɣ i d-iceyyɛen ɣur-k atan izɛef nezzeh fell-ak. Inna-yak atan ɛeddan tlata wussan ur tufiḍ wi nɣan taqcict, tɛelmeḍ ihi d acu i k-d-ittrajun. Meqqar beqqi sslam akked at wexxam-ik d tarwa-k qbel ad truḥeḍ." Aneɣlaf-nni meskin mi d-isli lehdur-ayini, ɣlin-as-d imeṭṭawen yettru, ttrun daɣen yid-s merra at wexxam-is. Ihi ibda-d ittbeqqi did-sen sslam yiwen yiwen. Ibda deg umeqqran ɣer umeẓyan, armi d-yewweḍ ɣer yelli-s tamecṭuḥt maḍi, d tin i d tamaẓuẓt-is, d tin i yeɛzizen akk f wul-is. Iddem-itt-id, yerra-s iɣallen, iḥemmeẓ-itt ɣer yedmaren-is i tettru. Ama ɣas i yewɛer lfiraq d wid ɛzizen. Dɣa mi tt-iḥemmeẓ akken, mi tt-iɛṣer akken ɣer ɣur-s, iḥuss i kra n tɣawsa akka i tekkuɛber-d deg lǧib n teqcict-nni. Ibɣa ad tt-issedhu, isteqsa-tt, nni-as: "D acu i tɛelleḍ akka a yelli deg lǧib-im?" Terra-yas teqcict-nni s nniya imeẓyanen, nni-as: "Atta tteffaḥt a baba, ifka-yi-tt-id wakli-nneɣ." Akken tɛelmem, zik tiget n yexxamen sɛan aklan. Win ur nessin ara d acu d aklan, d wid i qqaren s tefransist les esclaves, s taɛrabt qqaren-asen lɛabid. D imdanen ttemsaɣen, ttnuzen am lmal neɣ am tɣawsiwin n uxxam, di lawan-nni ttaɣen-ten medden i leqdic, yerna ur ten-ttxelliṣen ara, s wayen i tetten kan i tessen deg uxxam-nsen. Yiwen qqaren-as akli, ma la d tameṭṭut d taklit, ma la d xilla qqaren-asen aklan. Ma d tura deg lweqt-ayi ulac-iten deg wayen i d-ibanen, ḥeṛṛmen-tent leqwanen n tmura akked tdukliwin iẓerfan n umdan. Ihi ad nuɣal ɣer tmacahut-nneɣ ɣer uxxam uneɣlaf-nni. Nenna-d mi iḥuss i uɛeẓẓul neɣ d acu i d-ikuɛbren akkenni i lǧib n yelli-s uneɣlaf, isteqsa-tt, yenna-yas: "D acu d wayi?" Tenna-yas: "D tateffaḥt, ifka-yi-tt-id wakli-nneɣ deg mi s-fkiɣ 2 idinaren." Baba-s aneɣlaf-nni isla-d kan akka, innexṭaf. Yenna-yas: "Amek? Tateffaḥt, akli?" Issers-itt ɣer lqaɛa, ifreḥ. Yenna-yas: "A lxir-iw, a sseɛd-iw, iferrej-d Rebbi, tban-d tifrat, tban-d tidet." Iceyyeɛ tarwa-s, yenna-yas: "Ruḥ ɣret-as-d i wakli-nneɣ, anda i yebɣu yili, ini-as ad yas tura yakan." Ur ɛeṭṭlen ara ufan-t, yusa-d, ibedd-d gar ifassen n uneɣlaf, yesteqsa-t-id. Yenna-yas: "Tura i d-tiniḍ ansa tewwiḍ tateffaḥt-ayi s-tefkiḍ i yelli-s 2 idinaren?" Akli-nni yerra-yas-d. Yenna-yas: "A sidi, deg ussan iɛeddan, lliɣ tedduɣ kan akka deg ubrid, ufiɣ-d arrac neɣ lwacul tturaren, yiwen deg-sen iddem-d tateffaḥt deg ufus-is. Ɛeddaɣ yerriɣ celqfeɣ-as-tt-id deg ufus-is, kkseɣ-as-tt-id. I tettru, inna-yi-d tateffaḥt-ayi n yemma d tamuṭint. D bab-is tt-id-iwwin deg yiwet n tmurt tebɛed nezzeh nezzeh, ixelleṣ-itt 3 idinaren n ddheb i tlata tetteffaḥin. Ɛeddaɣ ǧǧiɣ-tt akken i tettru, uzzleɣ-d ɣer wexxam, armi d-ufiɣ lalla, yelli-k tameẓyant, twala-tt-id teɛjeb-as, tenna-yi-d ma yella i tt-id-tefkiḍ, ad k-d-fkeɣ 2 idinaren, fkiɣ-as-tt." Mi d-isli imir uneɣlaf i lehdur-agi, inxerwaɛ wudem-is, yuli-t-id ufeqqiɛ annect-ilat, igra ɣer wakli-nni, iṭṭef-it-id deg lqecc-is deg idmaren. Nni-as: "Ah, yak-id a yiwen n ccmata ay aɛdaw n Rebbi." Nni-as: "Ur teɛlimeḍ ara s wayen txedmeḍ akka-yini, isker-d ccwal annect-ilat, tesseɣliḍ tamegraḍt, lameɛna tura ayen txedmeḍ akk ad txellṣeḍ." Iɣra-d imir uneɣlaf i yiɛessasen, ṭṭfen-t-id qqnen-t, wwin-t-id ɣer ssraya, iɛedda deg ccreɛ, ixelleṣ imir s wayen i yuklal. Agellid imir indeh i yimura ad arun tadyant-agi ad teqqim deg umezruy, d tin cchemt i wass-a d uzekka, ur tturaren ara medden s tmes. Akka aytma yessetma, newweḍ-d ɣer taggara n tmacahut-agi, tamɛayt-iw neɣ tamacahut-iw lwad lwad, ḥkiɣ-tt-id i warraw n leǧwad, imcumen ad ten-yexzu Rebbi, ma d nekkni ad ɣ-yeɛfu Rebbi. Tanemmirt-nwen d tameqqrant aytma yessetma imi tellim yid-neɣ almi d taggara n la vidéo-yini, ssarameɣ tugmem-d deg-s aɛwin irebḥen, tewwim deg-s lmeɛna d lefhama d tterbiya d ttejriba n ddunit. I wakken ara nkemmel deg leqdic-agi ur nfeccel ara, nessaram ad ɣ-tefkem afud s wayen fessusen, s les j'aime, s les commentaires, s upartaji, s merci, akked uttekki neɣ d l'abonnement ijdiden. Timlilit yid-wen ɣer la vidéo d-iteddun ma yebɣa uḥnin, ǧǧiɣ-awen lehna.